Тӑвансем, пурне те салам! Паянхи кун манӑн пӗр интереслӗ шухӑш ҫуралчӗ. Хамӑр тӑвансене, чӑвашсене, хамӑр халӑх юррисене, кӗввисене май пур чухне, вӑхӑт пур чухне купӑспа калама вӗрентме. Мӗншӗн тесен кашни халӑхӑн, тӗслӗхрен Ютубра видео кӑларакан ҫӗрте, пурин те хӑйсен вӗрентекенӗсем пур. Тутарсен те, башкирсен те тата ытти халӑхсен те. Пирӗн чӑвашсен эп пӑхкаларӑм та курмарӑм, ҫавӑнпа та ку ӗҫе хам ҫине кӑштах илес кӑмӑл пур. Паллах ӗнтӗ, кашни кун видео кӑлараймастӑп, ҫавӑнпа та май пур чухне, кӑмӑл пур чухне, вӑхӑт пур чухне сире валли кӑштах видеосем малалла ӳкерес шухӑшсем пур. Паян пӗрремӗш урок ман шутпа ӗнтӗ. Ун пекех виртуозах мар-ха ӗнтӗ, ҫавах та кӑшт вӗренсе тухнӑ ҫын музыка енӗпе пысӑк ошибкӑсемех ман шутпа ытла пулмӗҫ. Вӗренес текенсем ман шутпа пурах чӑвашсем. Ку пирӗн чӗлхене, юрӑсене, кӗвӗсене упраса хӑварма пулӑшӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та Пӗрремӗш юрӑ паян эпӗ вӗрентесшӗн сире Пӗлет-пӗлет юрра, ман шутпа ку хит. Паян та, вӑнӑ ҫулкала та, 40 ҫулкала та ку юрра пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак юрӑран пуҫлас терӗм. Ҫавӑнпа та, тӑвансем, йышӑнса илсемӗр пӗрремӗш урок. Тӑвансем, малтан ку енчи клавиатурӑпа кӑтартас терӗм, кайран вара унтан кунпа. Курсамӑр. Тӑвансем, мӗншӗн ку енчине пӗр пӳрнепе кӑна кӑтартатӑп? Мӗншӗн тесессӗн сире лайӑхрах курӑнтӑр тесе. Ҫапах та купӑспа вылянӑ чухне пӗр пӳрнепе кӑна вылямалла мар. Айккинчен пӑхсан вӑл примерно ҫавӑн пек пулмалла. Ҫакӑн формӑллӑ тӑванӑмӑрсем, малалла паллах, кӑшт аталанӑпӑр, йӑнӑшсене-мӗнсене урӑхларах курӑпӑр, ҫавӑнпа та паянлӑха пулчӗ. Пурне те тавтапуҫ видеона курнӑшӑн. Тавах.